Nyob zoo na, hnub no peb mus thaij nkauj na. Thaij nkauj pheej ib cov nkauj na, npaj siab saib na. Nej nkag mus rau tshooj YouTube hais tias Nkiag Lauj no na, Nkiag Lauj no na, ntawv phas xas Askiv na. Tshooj ntawd wb tso nkauj li tso nkauj xwb na. Tshooj niaj hnub pom no yog wb tso movie tej thiab thaij ub thaij no los tso rau hauv xwb na. Es nej ho los mus pab saib wb tshooj YouTube thiab yom. Nej sau hais tias Pheej Thoj no ces nej yeej pom tshooj YouTube ntawd yom. Tshooj YouTube ntawd nws sau lub npe ntawd tab sis nej sau Pheej cov nkauj no ces nws yeej tawm tshooj ntawd tib si na. Ces nej ho pab los mus tiv tas rau wb tshooj YouTube ntawd thiab na. Vam thiab cia siab tias nej hlub wb thiab nej yuav pab txhawb nqa wb txhua txhua txoj nkauj no na. Ua nej tsaug nej ib txwm pab txhawb nqa wb, wb zoo siab kawg nkaus li na. Hnub no wb yuav mus thaij phaj lawm puag tim hav thuv hav zoov na. Kuv tus phej yog tus no na. Nyob zoo na, ib tsoom phooj ywg sawv daws nej los nkag los pab tiv tas los yog tias los mus pab mloog kuv cov nkauj yom, los pab txhawb nqa kuv thiab yom. Hnub no kuv tus niam tsev thiab kuv wb yuav pais thaij wb cov nkauj na. Hnub no yuav pais thaij. Koj txoj nkauj lub npe hu li cas? Kuv txoj nkauj li hnub no yuav mus thaij yom. Txoj hnub no yuav mus thaij ces muaj ob txoj, ib txoj hais tias laus laus mam sib ntsib yom. Ho ib txoj ces tias yog tsis hlub ces qhia thaum ntxov. Los zoo kawg na, npaj siab saib na. Ho kuv txoj ces hais tias, koj txoj ne koj hais li cas no mas? Kuv txoj es hais tias sib nrauj tag los tseem hnov koj lub moo na. Nrauj tag koj nco kuv yom. Nrauj tag koj tseem khuv xim kuv no na. Twb tsis hlub tab sis mas nrauj tag tseem khuv xim no na. Ces nej tsoom phooj ywg nej nrog peb npaj siab saib na. Hnub no yuav mus thaij phaj no na, npaj siab saib no. Wb cov nkauj ces wb twb ua xum ib tag nrho na, xum no xum ob xwb, xum ob ces hnub no mus thaij pib thaij peb txoj na, peb txoj tshuav xya txoj na. Yeej tso suab tag nrho, yeej mus tso doo tis tag nrho lawm tab sis mas tsis tau tawm xwb na. Yog tawm los ces yuav mus thaij phaj li na. Xws li tias tus neeg nplua nuj ne nws ho ua li cas rau li cas ho muaj tsev nyob li cas puas muaj pov pom tsis au tsev li. Nws yog tus neeg muaj nws muaj tsheb ces tus hluas nkauj txeev siab ces tus hluas nkauj tias tus hluas nkauj ci, ib yam tus hluas nkauj pheej dag tias kom nws ib yam nkawd sib tham npej li tias thaum plaws ces yeej li no na. Peb tuaj thaij nkauj ntawm roob no na. Ces tus hluas nkauj, ntawm roob thuv no na. Kom tos thiab tos thiab tab sis mas ua cas nyob nyob ces tus hluas nraug taug kev mam li pom tus hluas nkauj nrog tus hluas nraug muaj ntawd caij kiag tsheb los nrog plawv lwm thiab pom nkawd ncig tab laj iab lwm. Tsis tas peb, kuv siv, kuv xav tias ua tib qho me. Thaij nkauj na, thaij nkauj pem cov roob hav thuv no, zoo nkauj kawg na. Npaj siab saib na, peb tus phej no zoo nkauj na. No yog phaj ej Hmoob thawj thawj, tus phaj ej Hmoob ntag na, tus no na. Hais Suav, es tom Suav teb lawv twb ntes puav cuag ne. Ces niag luv, Suav tsis noj luv. Luv tsis puav. Luv mas peb tsis noj. Ua cua hlob kawg. Npaj siab saib na, kuv tus phaj ej no yuav hu nkauj na. Ua khwv kawg li na, kuv tus phej no na. Cov tsis nco qab. Tus tom no yog Mus Koob na. Mus Koob mas khwv nyiaj los sab kawg li thiab na. Thaij nkauj puas sab ci? Sab kawg los? Npaj yom. Li ko na. Ib, ob, peb. Ob hnoos na. Ua siab tas li ntawd. Noj su tso na. Peb thaij no na, mus noj su tas mam rov qab tuaj thaij na. Tshuav ib txog na.